سورة الصف سورة مديناتي سورة لمدينة بوتره إيجا سورة تغابني تبوته سورة الفتح دربوته آية النسي قرآن. بسم الله مكا ربي تنجل كاب سوراتنا الرحمن الرحيم مكا ربي سنو رحمن في رحيم كنته. سبح لله رب مقل كل ليسا جما في السماوات ومن سمي سجروا في وما في الأرض ومن دجي سجروا لين رب مقل كل ليسا ومن سمي سجروا خك ملايكافا خدجي سجروا لين المنا ماتي في واللبون كمني وما هو جوجي ومن يوجي ما واللبو كباتي مخافي كتابا. سبح لله رب مقل كل ليسا ما في السماوات ومن سمي سجروا كم ونك ملايكافا وما في الأرض ومن دجي سجروا لين رب مقل كل ليسا جي رب كل ليسا أمو ولكن لا تفقهون تصبيحهم جي ربي أكاتا إسان التكل كل ليسا إسان بيتني مخافكتان أكات ربي كل ليسو أكات غرتي ربي خنا قدسو هم بيتني إني مو ربي قدسو جراجو مؤنينيس هجو جما جمانا جو كلنسي جما جمانا قدو جما جمانا تي جما جمانا هجو جو ربي في سجودات ربي كل ليسو جراجا آية تبرا حسنتي أمو نتنبينو يجوا أكات إن ربي كل ليسو مخافكتان هم بينو جتشو هم بيتني جرب. سبح لله رب ما كل ليس ما في السماوات وما سمي كيسجروا وما في الأرض وما دجي كيسجروا الليل رب ما كل ليس رب ما كل ليس نجتشو. سبح لله رب ما كل ليس رب ما كل ليس ما في السماوات وما سمي كيسجروا وما سمي كيسجروا في وما في الأرض وما دجي كيسجروا وما دجي كيسجروا الليل رب ما كل ليس عجي. وهو رب العزيز جبا انجفتا جبا انجفتا جيتو جبا نساء الانجرو خجبا انجبا افنجي هندا موتما فديهاتاتو خانهم نانك ابجي هندا ربي اني انجفتا جيتو انجفتا خيسي ربي خينجفت انجرو خجبا افنجو هندا ربي اني انجفتا جيتو جبا هندا اوليتي. وهو العزيز ربي جبا انجفتا جيتو. الحكيم ogeessa waan maltu bakka maltu kaayu wujja rabbiin waa hundaa'u bakka isii malte kaaya waa hundaa'u bakka isii kaaya jechuudha. وهو ربين العزيز جبا انجفتا الحكيم خوا هندا bakka isii maltu kaayu wujja rabbiin ogeessa jechuudha waa hundaa'u bakka isii kaaya ogeessa waan maltu bakka isii maltu ogeessa waan maltu bakka maltu kaayu wujja rabbiin. يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي دقومس لما تقولون مالف نمتهم تن ما لا تفعلون وان في التندلين وان في الدلين مالف دلقا جتنين نمتهم تني سببك أبدي صحابات قاف تقوان جان وصو دلقا غاري ربين دلقا ننجي دلقا غاري قرتين سوابك أبدو وصو بيني دلينا جان أما اللي وصو ربين جهادا وصو جهاني تركما هنقراميني وصو جهاني nurratti rabbiin dirqama godhe ni jihaada goonaa jedhanii dudubbatanii jechuudha. Hogguusanii hogguu jihaanni irratti dirqama ta'e isaanitti jabaatee xiqqoo rincicanii jechuudha. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra rabbitti amane yaa warra rabbi dhugoomse yaa warra imaana qabu lima taquuluuna maaliif namatti himtan maaliif jettan jechuun maaliif namatti himtanii dalagaa jettanii. ما لا تفعلون وان في دلين دلقا جتني مالي نمتهم تني نما قرتي في نما قرسو وان غاري دلقا أبو ربي صدادا ها صلاة عبادة ها قونو جتشا هكا شيخاتي في قرتين بيكم سدين نمتهم هنداهو في قابتي جتشو في دلقو ها صلاة وابو ها صلاة ها ربي صدانو جاجتشو waan gaarii hunda namatti himu wanni kanaa gaarii waan akkanaa godhaa jeetii fi nama gorsisaa akka malee bareedaa jechuudha. Ammoo yoo isa ilaalte waan takka fi dalagaa takka keessaa hin qabu fi hin dalagu jechuudha namatti himu malee. Kanaaf
آية براخي ست ربي وانجو أتأمرون الناس بالبر سئل من ما غاري دلقا جتنينيتي وتنسون أنفسكم إفي ديفتني إفي وان غاري دلقو لكفتنيتي ilma namaatiin galtee waan gaarii dalagaa jettaniini وأنتم تتلون الكتاب حال إسن كتاب قرأتني بيتنين ilma namaa waan gaariitti ajajjanii waan gaarii dalagaa jettaniiti ifiif lubbuu teessanii dhiiftanii waan gaariitti dalaguu afalaa taaqiluun saayilii sammuun teessa fayyaan qabduuhi ifiif nama waan gaariin dalayni ammoo wanni kun gaarii jeessitti hima jechuudha. Aboo waan akkanaa dalage sawaaba akkanaa qabdi sadaqaan soommanni waan akkanaa qaba salaanni sawaaba akkanaa qaba aboo rabbii haa sodaannu jechaati wacdii yookaan gorsa adda addaa sii kenna. Inni immoo takka ittiin dalagu yoo laalte jechuudha. Namuma gartee diin baratee kanama barsiisu haa taatu kanama gorsu haa taatu ifiif duratti dalagu qaba. Sammummaan namaatu aylummaan namaatu fudhattu jechuudha. Akkamitti walitti deemti waan ifiifuutti hin dalayne akkamiin nama himaa jechuudha. Yaa ayyuhal ladiina aamanuu nama diin baratee fi nama sheekaa kanama barsiisu haa taatu dura ifiitti dalagu yoo ifiitti hin dalayne wanni namatti himu hin jirtu jechuudha. Ifiitti dalagee achi booda itti namaan dalagaa ja'a jechuudha. Yaa ayyuhal ladiina aamanuu yaa warra rabbitti amane yaa warra rabbi dhugoomse lima taquuluuna maaliif namatti himtan dalagaa jettanii waan gaarii dalagaa jettanii maa namatti himtanii lima taquuluuna maaliif namatti himtan dalagaa jettanii maa laa tafcaluun waan ifiif hin dalayne dalagaa maa namaan jettanii dalagaa kanaa waan gaarii kanaa dalagaa gaarii kanaa wanni tun gaariidha jettanii waan ifiifuutti hin dalayne waan ifiifuu keessan jirre maaliif namatti himtanii dalagaa jettan dalagaa namaan jettanii jechuudha. Yaa ayyuhal ladiina aamanuu yaa warra rabbi dhugoomse lima taquuluuna maaliif namatti himtan maa laa tafcaluuna waan ifiif hin dalayne jechuudha. Ifiif hin dalagu gaarii kanaa dalagi salaata salaatti sawaaba qaba jeessitti hima jechuudha. Ifiifuu immoo keessan jiru kabura jabaadhaa jee maqtan jibbansii isiidha. Inda Allahi rabbi biratti an taquuluu namatti himuun maa laa tafcaluuna waan ifiif hin dalayne dalagaa jettanii gartee namaan dalagaa jettanii namatti himuun jibbansii isiidhaa rabbi biratti guddaadha jabaadha jechuudha. Kabura guddatee jechuun jabaadhaa jee maqtan jibbansi. Inda Allahi rabbi biratti jibbansii isiidha. An taquuluu namaan jechuun namatti himuun jechuun maa laa tafcaluuna waan ifiif hin dalayne namaan dalagaa jechuun jibbansii isiidhaa rabbi biratti jabaadhaa jee rabbiin akka malee jibbaa jechuudha. Gaarii ifiifuu hin dalayne namaan dalagaa waan ifiifuu hin qabne waan akkanaa godhaa sawaaba isii maal irraa namatti himta yoo ifiifuu keessan jira. Kabura maqtan jibbansii isii guddaadha jee. Inda Allahi rabbi biratti kabura guddaadha jabaadha. Maqtan jibbansii isiidha inda Allahi rabbi biratti. An taquuluu namatti himuun isin namatti himuun maa laa tafcaluuna waan ifiif hin dalayne namaan dalagaa jettanii namatti himuun jibbansii isiidha rabbi biratti jabaa yookaan guddaadha jee. Rabbiin akka malee jibba jechuudha. Nama ifiifuu waan takka waan gaarii namatti ajaju san waan akkanaa godhaa jee namaan juusan ifiifuu hin dalayne akkas rabbiin akka malee jibbaa jechuudha. Jibbansii isii rabbi biratti guddaadha jabaadha. Kabura maqtan jibbansii isii guddaadha inda Allahi rabbi biratti. An taquuluu isin jechuun namatti himuun jechuun taquuluu jechuun silaa jechuun isin namatti himuun maa laa tafcaluuna waan ifiif hin dalayne namaan dalagaa jettanii namatti himuun jibbansii isiidhaa rabbi biratti guddaadha. Rabbiin akka malee jibba jechuudha. إن الله رب يحب نجالة الذين استانوا ورين يقاتلون لولا في سبيله خرا ربي كيست جهاد قدني خرا ربي كيست ور كافر لولو جالة صفا تري يخاهو سلفي غلاني جتو سلفي يخاهو تري غلاني ور كافر لولو جالة ربين كأنهم أكوان هجوم سلفي دابة سن بنيان إجار مايا مرصوص والقطعتي مرصوص جتون ولمتني والقطعتي إجارمتي سلفي غلاني لاينا جتو لاينا وخاو سلفي تري غلاني كأنهم أكوان
fakkeessuuf jechuudha. Dhaabbatiinsa isaan hogguu salfii seenanii tarree seenanii dhaabbatan san keessatti ka'annahum akka waan wanni isaanitti fakkaatan buniyaanuun ijaarmaya dallaa yookaan gidaara. Buniyaanuun ka'annahum akka waan buniyaanuun ijaarmaya jechuudha. Marsuus waliin maxxanee wal qixxaatee dhaabbatutti warra salfii galanii akkasitti karaa rabbii keessatti kaafiraan lolan jaalataa rabbiin. Warra afaaniin waan gaarii jihaada godha karaa rabbii keessatti lola. Karaa rabbii keessatti loluun sawaaba qabdi, galata guddaa qabdi jee afaanii namatti himuu miti. Nama waan rabbiin jeessan dura ifitti dalagee eegasii namatti himuu jechuudha. Inna Allah rabbiin yuhibbuu ni jaalata. Alladhiina isaanowwan warreen yuqaatiluuna lolan fi sabiilihi karaa isaa keessatti, karaa diin rabbii keessatti, diin rabbiitii tumsuuf jecha karaa rabbiin jaalattu keessatti kaafiraan warra lolan jaalata, ni jaalata. Saffan tarree galanii, salfii galanii, layna galanii jechuudha. Ka'annahum akka waan fakkeessuuf littashbihi kaafin. Dhaabbatiinsi isaanii sun ka'annahum akka waan hogguu dhaabbatan sun maal fakkaatan jennaan ka'annahum akka waan buniyaanuun ijaarmaya marsuus waliin maxxanee wal qixxaatee waliin maxxanee ijaaramee ijaarmaya waliin maxxanee wal qixxaatee ijaarame akkas fakkaatanii akkasitti salfii tarree galaati kaafiraan lolaa jee warra san jaalata rabbiin. Inna Allah rabbii yuhibbu ni jaalata alladhiina isaanowwan warreen yuqaatiluuna lolan في سبيله خرار ربي كيست صفا ترى قلني سلفي كأنهم أكوان بنيان إجار مايا مرصوص والكتاتي ولمتني إجارمت إجار مايا دلاي وخاو جدارة منين إجار مايا والكتاتي ولمتني إجارمت كسي جارة والكتاسني جارة سنتي ورا كسيتي سلفي ترى قلي كافر على ربي جالت. وإذ قال ما يعدد ملي واذكري ترى مجراجتشو ما يعدد جتشو وإذ قال ما ملي يعدد ويتجي موسى لقومه أمة ساتين يا قوم يا أمة كياجين لما مالف تؤذونني نجنكتن مالف نركبتن مالف نجنكتن يخاو مالف نركتني مالف نركبتن وقد لغا تعلمونني بيتن أني رسول الله إسنوني بيتاني يعني إرجما ربي تهوني بيتاني مالف نجنكتني وقد تعلمون لغاني بيتان أني رسول الله إليكم أني إرجما ربي جما كيسني ترجع تهوني بيتاني مالف نجنكتا مالف نراكفتني أكهدو الركسان واحد جانين جتشو قرآن بكهدو تربين دبته واحد جانين جتشو قطك فلفل جانين فلفل وني أتديم جانين قطك mee rabbi as baasiiti ijaan nu garsiisi jaaniin jechuudha. Hogguu gari hogguu karaa rabbii keessatti lolaa isaaniin jee deemisii fi rabbiin kee lolaa jaaniin jechuudha hogguu gariis. Waa hedduu jaaniin jechuudha. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam Muusaa ummanni isaa haga ummanni kiyana cinqee kanarra cinqeetii obsee jee jechuudha. Akka malee cinqanii hogguu gari qaama isaatu fayyaan qabnee jaanii fa'aa arrabsan jechuudha. Isaan aadaa isaanirraa wal biratti qaama qullaa waliin dhiqachuu turanii Muusaa wanni nu biratti hin dhiqanneef rakkina qabaa jaan qaama isaarra. Waa hedduu jaanii ni cinquu turan jechuudha. Kanaaf wa'id qaala mee yaadadhu ammallee wayitaje Muusaa liqawmi ummata isaatiin yaa qawmi yaa ummata kiyya lima maaliif tu'uudhuunanii na rakkiftan maana cinqitanii yaa ummata kiyya maana cinqitanii jechuudha. Kanuma isaan cinqanii ittiin aarre hamtuu isaaniin jenne yaa qawmi jeetii akkanatti yaa ummata kiyya jedhan jechuudha. وإذ قال موسى ما أملي يا ذد ويتجي موسى لقوم أمة ساتي يا قوم يا أمة كيا لما تؤذونني ما نجنكتن مالي فنجنكتني ما نركفتن وقد لغا تعلمونني بيتني سنو أني رسول الله إرجما ربي إليكم إرجما ربي ربي إنجما كيسنتني إرجته إرجما ربي خربي إنجما كيسنتي إرجما ربي خربي نسنتي نإرجته نبيتني ما نجنكتني سنوني بيتني فلما ويتم زاغوا إسان جلة دير ربي ترى خراق أجلو إسان موسى اتيام الرهو ديدني متاجباتني إسان جلة خرا ربي را دير ربي ترى أزاغ الله ربي نجلس قلوبهم قلبي ساني ربي شفيتي قلبي خراق أجلو راقرتين قلبي ساني شفيجة ربي نجلس قلبي ساني هقو
mataa jabaatee jechuu kaafira rabbiin karaa qaceellootti himanii mataa jabaatee hadidu kana hogguu inni karaa qaceelloo kana itti as deebi'uu didee jallina kana keessa cikutee fagaate rabbiin qalbii isaa jallise jechuu asin deebi'u. Haga feete yoo haqatti himtees haga feete karaa gaarii yoo agarsiisanii sin qaceelu jechuudha. Falammaa hogguma wayituma zaaquu jallatan diinirraa karaa qaceellorraa hogguma isaan jallatanii azaaqa Allahu rabbiilleen jallise quluubahum qalbii isaanii. Rabbiitu isaanii dura jallate laa rabbiin hin jallifne isaan karaa qaceelloo hogguu didanii mataa jabaatanii gorsee ergamtoonni Nabiyullaahi Muusaan gorsee dadhabe karaa adda addaatiin qaceelluma adda addaa agarsiisee karaa qaceelloo akka hedduutti beekaa didan jechuudha. Ha beekaa didu kana rabbiilleen qalbii isaa jallise. Hagartee wallaalaan osoo hin beekne jallatee miti. Hawaan karaa qaceelloo argee beekaa mataa jabaatu beekaa didu jechuudha. Beekaa didaa. Kakkana kana rabbiilleen qalbii isaa jallisaa jechuudha. Falammaa zaaquu hogguma isaan jallatan karaarraa azaaqa Allahu quluubahum rabbiin jallise qalbii isaanii. والله ربي لا يهدي هنكتشف قوم الفاسقين ورا خرا ربي الرابه ورا خرا دانغا ربي دبره ورا خرا ربي الرابه فاسق أجتشونا ما خرا الرابه جتشو هم تودلا قران فقاته شي فقاته خرا ربي الرابه ربي هنكتشف خا أزلي دبر سجتشو جلنا سا نمتشو خافرا خوني قدرا قرته وني قرتشون انتاتو وقرتي خافرا ربي نهما أزلي تجلسيت ربي نملي آخرا كتاتا جاقتي قرين Rabbiin ni beeka akka namichi kaafiraa kun yoo karaa qaceelloo akka hedduu akka adda addaatti illee agarsiisan akka inni namanni rabbiin ni beeka. Nama rabbiin azalitti jallina isaa dabarse namni kun hin qaceelu jechaa rabbiin dabarse hin qaceelu jechuudha. Addunyaa irratti yoo qaceelluu maami waan feetetti himanii hin qaceelu jechuudha. Beekaa dida. Wallaahu rabbiin laa yahdii hin qaceelchu qawma alfaasiqiina ummata karaa orma warra karaa rabbi irraa bahe warra karaa isaarraa daangaa dabaree karaa rabbi irraa bahe rabbiin hin qaceelchu jechuudha. وإذ قال مي أملي يا ذد واذكر يا أرمجي هاجتشو مي يا ذد وإذ قال مي أملي يا ذد ويتجي عيسى ابن مريم عيسى ابن مريم عيسى إلما مريم أبانك أبوان تهبي إلما مريم جان جتشو أبانك وإذ قال مي يا ذد أملي هجوج عيسى ابن مريم عيسى إلما مريم يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل جين إني أنا رسول الله إليكم إرجما ربين إرجي جما خيسانيت أنا ربيتو أنا إرجما على ربيتو جما خيسانيت إرجي أني رسول الله أنا إرجما ربيت إليكم كإرجما جما خيسانيت ربين إرجما ربين جما خيسانيت إرجي مصدقا كدوغم حالان تهين مصدقا كدوغم حالان تهين جتون نين دوغم ساجي لما بين يدي كتاب والندورة إرجمتو تتبو جتو كتاب والندورة تلي نين دوغم ساجي من التوراة فكتاب كتوراة نبي الله موسى توراة كنبي الله موسى كتاب ندورة بين يدي مصدقا كدوغم حالان تهين ربين جما هيسن لما بين يدي كتاب والندورة من التوراة كتوراة كتاب نبي الله موسى رتبوا فم التوراة اللي حالان قوم ساته جتو خدو قوم حالان ته ومبشرا ربي نافهم نجم سجتون ومبشرا ربي نافهم برسول ارجما يأتي رفوتا من بعد نبودا اسمه مكان إساء أحمد كان جاء مول ربي نافهم ربي إنجيل كيستي همي في جتو إرجما ربي أكا جنا إرجمو تاو عيسى بودان أمتا دبجها جدو تنجرا جانو علماء إنجرين حديثني قريل لك كجوني جرا أتي حديثني ضعيف مالني كبا حديثني كجو إرجما ربي في عيسى جدو أمتا دبجها جرا عيسى داف ربين إنجيل كيستي همي في جتو إرجما ربي أحمد كجا أموتو جنا إرجمو تاء بودا جيني تيمي جتو مكان إرجما ربي مكاشنين كباجي مكاشني أولي اللي كنيا إساتنا بولتي دان حاجة سجليني جا مكان إرجما ربي سنكيسا أحمد جتو فارفا ما جتو إيكانسا ومبشرا ربي نجمتي سجتون نافمه
ومبشرا كجمتشي سهالان تهجج ربي نافي برسول إرجما يأتي أفوتاء من بعد نبودان كمكان سا اسمه مكان سا أحمد وأحمد جام إرجما نبودان أفوتاء كمكان سا أحمد جام ربي نافي إنجيل كيست فلما هجما جاءهم إسان التلفه عيسى جتشو بالبينات عيسى تكاو إرجما ربي تديرتي فلما جاءهم هجما إسان التلفه عيسى بالبينات دين إسان الدباسه قالوا نجان من كافرة هذا خني ونأتي الأفتين توني سحر فلفل مبين إفبهاته فلفل إفبه جان كن ونأتي ديم تنكر ربي برامبونه فلفل إفبه نتنو فلفل جان جيجو وإذ قال عيسى بن مريم من أملي هذا الرهب عيسى إلما مريم يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل إني أنا رسول الله إليكم إرجما ربين إرجما كيسنتي مصدقا كرجون سهلان تهين لما بين يدي كتاب وندر به من التوراة توراة الراخنتي توراة فا ومبشرا أملي كجمتشي سهلان تهين برسول إرجما نافي ميجتشو مبشرا معناه نافي من رب برسول إرجما يأتي رفوته من بعد نبودان كما كان اسمه مكان إساء أحمد جام فعرف ما جتشو أحمد مكان شنين كباجي إرجما ربي حديث كيست شني يقول اللي نجايا حاجة سجلي فلما جاءهم هجم نبي الله عيسى نساني تلف بالبينات الدين إساني الدباسة قالوا نجان من كافر هذا كوني ونأتي ديم تنكني ونأتي ربي إبراهيم وفين يتي ديم تنكني سحر فلفلة مبين فلفلة إفبه فلفلة إفبهاته فلفلة إفبه فلفلة دري تاو وني ربي إبراهيم الدنجرتو نفلفلتي جاني ونأتي ديم تنكن فلفلة ومن أظلم نمني إر خافرا هنجرو نمني إر خافر نمني إر خافرا نجرا جتون هنجرو ومن أظلم نمني إر خافر هنجرو نمني إر خافرا هنجرو جتو إر خافر ممن نما افترى خير على الله رب الكذب كجبا نما كجبا رب خير نمني إر خافر هنجرو إر خافر على جتو أكان خافر جتو أكمل خافر ومن أظلم نمني إر كافر هنجرو نمني إر كافر هنجرو ممن نما افترى كاي أومي جيتشو على الله رب الركاي الكذب كجبا نما رب الركاي نمني إر كافر هنجرو نمني إر كافر هنجرو أكمل كافر جيتشو مالف جنان كتاب ربي بوسي خنا هو إرجمان نبي الله عيسى كتاب دين إساني الدم باسي إساني تلفه كوني فلفل إفبها جانين خنافو waan hin beekne osoo hin beekne diin rabbiitiin falfala ifa bahe ja'anii kanaafuu kijiba rabbi irra kaayan jechuudha. Waman adlamu namni irra kafre hin jiru irra kaafira mimman iftaraa nama kaayerra ala Allahi rabbi irra alkadiba kijiba rabbi irra kaayerra namni irra kafre namni irra kaafira hin jiru. Wahuwa yudcaa kayaamamu kayaaman isa ilal islaamii gama islaamummaatti nama yaaman ka kijiba rabbi irra kaayerra namni irra kafre hin jiru namni irra kaafira hin jiru wahuwa haala inni namni sun jechuudha mimman iftaraa waman adlamu namni irra kafre hin jiru namni irra kaafira mimman iftaraa nama kaayirra ala Allahi alkadiba nama kijiba rabbi irra kaayirra namni irra kafre hin jiru wahuwa haala inni yudcaa yaamamu ila islaami gama islaamatti haala yaamamuun nama kijiba rabbi irra kaayirra namni irra kafre hin jiru wahuwa haala inni wahuwa يدعى يامم إلى الإسلام كما إسلام متخيسا يامن نمني في ربي الرخير نمني الرخفرين جرو دير ربي تابو ربي تونو إرجي خير جموني ربي سانين جاني فالفلا جاني جو نما خرر نمني وركنا جوهنا نمني الرخفرين جرو والله ربي لا يهدي إنك جلت قوم الظالمين أمة خافرة ربي إنك جلت ورا جلنا ساني أزلت دبرس مالف جنان warri rabbiin jallina isaanii azallitti dabarse kuni qaceelluma yoo arganis hin qaceelan osoo beekanii didan kuno falfala jedhaniiti mataa jabaatanii jechuu beekaa didan wallahu rabbiin laa yahdi alqawma alzaalimiina ummata kaafira rabbiin hin qaceelchu warra azalitti dabarsee jettaan kaafira hin qaceelchu osoo hin ta'in warra jallina isaanii rabbiin hin qaceelanii jechaa rabbiin azalitti dabarse rabbiin hin qaceelchu yuriiduuna ni jaalatan ni barbaadan ummanni kaafiraa liyuxfi'uu dhaamsuu balleessuu jaalatan balleessuu barbaadan nuur Allahi diin rabbii dhaamsuu
balleeysuu barbaadanii jaalatanii je ummanni kaafiraa bi'afwaahihim afaan isaaniitiin afaanowwan isaaniitiin diin rabbii dhaamsuu diin rabbii balleeysuu jaalatan barbaadanii je yuriiduuna ni jaalatan ni barbaadan ni fedhan ummanni kaafiraa liyuxfi'uu dhaamsuu jechuun balleeysuu liyuxfi'uu dhaamsuu jaalatan dhaamsuu barbaadan ummanni kaafiraa nuurallahi diin rabbiiti bi'afwaahihim afaanowwan isaaniitiin afaan isaaniitiin diin rabbii dhaamsuu diin rabbii balleeysuu barbaadan jaalatanii je ummanni kaafiraa wallahu rabbiin mutimmu ni guuta nuurihii diin rabbii ifa jechuun nuuri jechuun ifaadha wallahu rabbiin ammoo akkisu waan taatu dhaamsuu hin danda'anii diin rabbii dhabamsiisuu balleeysuu hin danda'anii wallahu rabbiin mutimmu ni guuta nuurihi diin isaa ifa isaa jechuun ifni diin itti fedha rabbiin ni guuta diina isaa walau osoo kariha jibbanillee alkaafiruun kaafirri haa jibbullee rabbiin diini isaa numa guutaa je yuriiduuna ummanni kaafiraa ni barbaadan ni jaalatan ni fedhan liyuxfi'uu dhaamsuu balleeysuu nuurallahi diin rabbii bi'afwaahihim afaan isaaniitiin amma zamana ammaa aayanni waan zamana ammaa agarsiifti jechuu miidiyaa addunyaa ummanni gartee awuroppaa keessaafu halkanii guyyaa miidiyaan gurguddaan isaanii islaamumarra deebi'eeti badii nama islaamaa tokko yoo waa balleesse namuma maqaaf islaama himatu tokko yoo balleesse islaamni gartee irhaaba waan adda addaa teroristii jaanii shororkeessitoota islaamni jaanii maqaa kijibaa adda addaa irra kaa'an jechuu addunyaan guutuun irra walii galtee waahuma zamana ammaati ayanni zamana ammaa ijumaan gartaa jechuu islaama bakka hundatti addunyaan islaamaa guututti bakka jirtutti manni islaamaa cinqatu jira jechuu bakka hundatti isaan fitan bakka hundatti isaanumaatu warra dhiiga namaa dhugufaa akkas fakkeessan jechuu mata hamaa nama nyaatu nama dhiiga namaa akkanumatti gannaqu shororkeessitoota warra biyya balleessu akkas maqaan isaanii akkas moggaasaniif jechuu miidiyaan gurguddaan addunyaa miidiyaa jechuu waa'ee miidiyaatti wal qabatti zamana dur afaaniin akkanatti hedduu miidiyaan yeroo gabaabduu keessatti addunyaa wal ga'uu hin jiru zamana ammaati wanni kun aayanni wanni himu jirtu jechuu yuriiduuna ni jaalatan ummanni kaafiraa liyuxfi'uu nuurallahi diin rabbii dhaamsuu diin rabbii balleessuu jaalatan bi'afwaahihim afaan isaaniitiin kijiba adda addaa irra kaa'anii islaamni akkanaati islaamni waan akkanaa badii heddummaa ta'e islaamni namni islaama kaafirri immoo yoo balleesse akkana jaaniin jechuu kaafirri tokko yoo nama meeqa ajjeese fayyaan qabu jaalan xiqqoo ni maraate hospitaala geessinaa mataan isaa xiqqoo fayyaadha islaamni immoo yoo maraataan isaatiillee waa balleesse shororkeessitoota isaan akkana maqaa balleessanii jechuu afaan isaaniitiin addunyaan ummanni biyyoonni gurguddaan addunyaarra walii galee wallahu rabbiin mutimmu ni guuta nuurihi diin isaati ni guuta ammoo hin dandeenye jechuu haga fedhen halkanii guyyaa kanuma isaan akkatti addunyaa guutuu balleessuu jiran maqaa islaamaa diin akkaan guddachaa jiru akka addunyaatti tokkoffaan ha'amatarraa namni miliyoona meeqa islaama'u kanuma islaamaati diin guddachuu jiru akka islaamaatti illee ol deema malee gadi hin deemu hin irrattu jechuu oluma deema akka addunyaatti amantaan tokkoffaan guddachaa jirtu amantaa islaamaati kanuma halkanii guyyaa isaan qabsoo fi qabeenya ifi sammuu fi dandeettii isaanii guutuu akkuma islaama kanatti balleessan halkanii guyyaatti hojjetanii islaamummaan oluma deemti jechuun numa ida'amti. Walau kariha al-kaafiruuna kaafirrilleen haa jibbanii rabbiin numa guutaa haga fedhan isaan olii gafiiganii illee rabbiin galmaan gahe jechuu islaamummaa tana. Huwalladii rabbiin kaa arsala erga rasuulahu ergamaa isaa bilhudaa qaceellumaan wadiinil haqqi diin dhugaatiin ka erge liyudhirahu akka ol aansuuf akka ol taasisuuf ala diini kullihi amantii biraa hundarra akka islaamummaa tana ol aansu ol taasisuuf akka islaamummaa tana ol aansuuf ol taasisuufi diin amantii waan amantaa jedhamu hundarraahu akka diin islaamaa kun ol tahuuf irratti ol tahuuf. ولو كره المشركون كافر لين هاجبني ولو أصو كره هاجبني اللي المشركون كافر أصو جبني اللي ربين خير جما إسا إرجع جكات ما في دين لغاتين هو الذي ربين إسا أرسل إرجع رسوله إرجع ما إسا بالهدى
qaceellumaan jechuudha. Karaa qaceellootiin qaceellumaan ka erge wadiinil haqqi diin dhugaatiin ka ergee je maaliif jennaan liyudhirahu akka ol taasisuuf irratti akka irra ol taasisuuf irra ol aansuuf ala diini kullihi amantii biraa hundarra diin jechuun amantii biraa hundarra akka islaamummaa tana ol aansuuf takkaa'u ol taasisuufi je amantii tanaatu amantii islaamaatu hundaa'u injifata malee amantii islaamaa wani injifataan jiru. ولو كره المشركون كافر لين هاجبني أكا ربين كيرجما سائرجع كجلو ما في دين دعاتين أكا أولتاسي سوفجج الرتي جتشو أمانتي الدنيا برا هندر أكا أولتاسي سو الآن سوفججو أصو كافر لين هاجبني خناف إرجع جتشو يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي تأمن يا ور ربي لقومس هل أدلكم إسين كجلتو على تجارة نجدة تقطي نجدة تمي إسين كجلتو نجدة خاهو دلدلة تمي إسين كجلتو نجدة تنجيكم دلدلس يخاهو نجنسون تنجيكم نجاي إسين باب دلدلة يخاهو نجاي إسين باسو من عذاب أليم إبدنا ملا عليه سر درا نجدة يو نجدة يو دليدن ibiddana malaalee suduraan nagaa isin baasutti isin qaceelchume dalagaa ibidda rabbii dura ibiddana malaalee suduraan nagaa isin baaftutti isin qaceelchu yaa ayyuhal ladhiina aamanu yaa warra rabbi dhugomse yaa warra rabbitti amane hal adullukum isin qaceelchume mee isin qaceelchu alaa tijaaratin daldala tokkotti naggada tokkotti mee isin qaceelchu tunjiikum nagaya ta isin baaftu min cadaabin aliim ibidda rabbii kana malaaleysu san dura naggada yookaan daldala nagaya isin baaftu sanitti mee isin qaceelchu naga isin baasu jechuu ibidda nama malaaleysu dura tu'minuuna rabbi dhugoomsitanii je naganni sun kana tu'minuuna daldalli sun rabbi dhugoomsitan tu'minuuna billaahi rabbi dhugoomsitan wa rasuulihi ergamaa isaatillee dhugoomsitan وتجاهدون نيلولتني جهادا في سبيل الله خرا ربي كيستي خافر لولتني نجد سني خنفا تقفات منون بالله ربي تأمنتن ورسوله إرجما سات اللي إرجما ربي تهو ربي خاك أنجبرمو تقطه إسمع لي خاك أنجبرمو هنجرو جتني تقوم ستني تأمنتن إيجاسي إرجما ربي تلين إرجما ربي تهو إتأمنتني تقوم ستن إيجاسي وتجاهدون نيلولتني جي كافران جتشو جهاد قوتن في سبيل الله خرا ربي كيست بأموالكم هوري كيسنين جهاد قوتن خنتني جتشو وأنفسكم لبو تيسن ربي جتش خنتنيتي خرا ربي كيست كافران لولتني جهاد قوتني جي نقد خنا جتشو نقني إبدنا ملالي سدورانا مباسو دلدل جتشوهم ربي وجين نقدو جرت رب qabeenya kee rabbii jecha oguu jihaada keessatti baafte lubbuu tee rabbii jecha oguuf kennite rabbii jecha naggada jechuu siifi rabbiitu gartee naggada waliin jira jechuu waliin naggadu jira naggada kanarraa wanni argattu maali ibidda rabbii kana malaaleessu san duraana si baasaa jechuu dhaalikum kanaatu waa nama dubbanne kanaatu rabbi dhugoomsanii ergamaa isaa dhugoomsanii kaafiraan gartee jihaada godhanii karaa rabbii keessatti qabeenya ifiitiin gartee qabeenya ifii lubbuu ifiitiin jihaada godhuutu dhaalikum kanaatu amma dubbanne kanaatu khayrun lakum irra isinii caala in kuntum ta'lamuuna osoo beeytanii akkanatti jihaada rabbii jecha lubbuu teessanii fi qabeenya keessanii karaa rabbii keessatti loluutu irra isinii caala ذلكم وانا ما دبني خنا جتو اسمه اشاره لك ديبه وانا ما دبني خناتو خير لكم الرئيس نشار دلدله الدنيا رجتو وان فائده قبل تان تنم الدنيا تنتي سن راها ترى ذلكم خناتو نجد برا خو دلدله برا رجتو خير لكم الرئيس نشار الرجال نجد خنا جتو دلدله ان كنتم تعلمون اوسو كبيتن تاتني اوسو بيتني جتو سنقفا متي امل يغفر لكم ربي نسني ارارم يوانا ما دبني سنة دلائدن جتشو ربي dhugoomsanii ergamaa rabbii dhugoomsitanii karaa rabbii keessatti
qabeenya keessanii fi lubbuu teessaniin yoo jihaada gootani yaghfir lakum ammallee rabbiin isiniin araarama san qofaa miti yaghfir lakum rabbiin isiniin araarama dunuubakum dilii keessan ويدخلكم ربي نسنك جنة تجريات من تحتها جلئسي كيس إسي الأنهار لقين جلتا ومساكن منين اللي إسني جراج طيبة غغاري خنتات من غغاري إسني جرا في جنات جنة كيست عدن جنة تيسما كيست من غغاري تاتيتو إسني جرا سني إسني قباوي ربي سني إسني قبيسي جراج سني تو إسني جراج ذلك كان أرجتون ربين دلي تسسني أرارمي جنة كيس إسي جل إسي لجين جنة كيس يا إسنكون ومساكن طيبة من جاري جنة ربين إسني خنون في جنات عدن جنة تيسما كيس ربين من جاري إسني كوبيسون من جاري جنة كي تيسما كيس إسني بجراتون كن ذلك تناموني أمد بنخوني فوز العظيم ملكي قدو راجي تنا أرجتوني ملكي قدو راجي ذلك الفوز العظيم توني ملكي قدو وأخرى تنقفها متي تبرال لي سنجرة تحبونها تجالة تاني سنجرة تنملي وأخرى تبرات لي سنجرة تنقفها متي تحبونها تجالة ما لجنة نصر من الله تمسرر براته هيجي خنفا خجالة الدنيا مرت ربنا كغرتي دين الرتي سنيتم سجالة تنيج ربين خنا اللي سنجرة جتو كافرة نما يسميده حقا كيساني سنرى غرتي حقا كيساني سنرى فلتي الدنيا متنا رتو injifattanii irra jabaattanii moohuu feetanii je rabbiin addunyaa irrattu diina keessan irra jabaachuu feetanii je kanafaatu isinii jiraa je wa ukhraa tabiraat illee isinii jira tuhibbuunahaa tajaalattan isin maali jennaan isin sun nasru min allahi tumsa rabbii rabbiin isinii tumsee kaafira irratti rabbiin isinii tumsuudha nasru min allahi tumsa rabbi irraa ta'e rabbiin isinii tumsaa jeega kaafira irratti wa fathun qariib cabsiinsa yeroo gabaabduu yeroo dhihoo ta'e keessatti illee isinii jiraa je makkaan gaafa sanii cabne makkaallee yeroo gabaabduu yeroo dhihootti cabsuu teessanii je rabbiin isinii tumseeti wafatxun cabiinsa yookaan cabsiinsa qariib dhihootti ta'e yeroo gabaabduu keessatti makkaallee cabsitanii kanallee isinii jiraa je tanaafaa wanni ittiin gammadan diina kee asumatti addunyaa irratti irra jabaattee injifattee nama yeroo dheertuu si miidhe injifachuun jaalatta addunyaa irratti asumatti rabbiin si tumsee qalbii si gammachiifsaa jechuudha. Wa ukhraa tuhibbuunahaa tabiraat illee jira. Tana qofaa miti jechuudha. Dubbannee bira dabarsan qofaa miti. Nasru min Allahi tumsa rabbiirraa argattanii je. Rabbii isinii tumsa. Wa fatxun qariib kaafira cabsiinsa dhihootti tahellee isinii jira. Makkaa dhihootti yeroo gabaabduu keessatti cabsuu teessanii je. Tana wabashiril mu'miniin gammachiisii je warra rabbi dhugoomse warra rabbitti amane gammachiisii je waan gaggaarii akkanaatii isinii jiraa jetteeni gammadaa jechuudha. Waan rabbiin qopheesseef nama gaarii akkanaa dalage qananii jannataatii fi waan rabbiin achi keessa qopheesseef nama mu'mina hagguu himaniif ni gammadaa jechuudha. Waan akkanaatii isinii jiraa je itti himii je ummata mu'mina. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu yaa warra rabbi dhugoomse yaa warra rabbitti amane kuunuu taha ansaar Allahi tumsoo warra diin rabbiitii tumsu taha ansaar Allahi warra rabbiif tumsu tahaadha je ansaara jechuun tumsoodha warra gartee diin rabbiitii tumsu yaa ayyuhal ladhiina aamanuu yaa warra rabbi dhugoomse kuunuu taha ansaar Allahi warra diin rabbiitii tumsu taha tumsoo diin rabbii taha warra diin rabbiitiif tumsu taha كما قال كما جئت عيسى بن مريم عيسى إلما مريم للحواريين والرئيس تمسين حوارية ورا عيسى تمسي ورا إرجم ربيتي تمسي أنصار جام أنصاري ورا دير ربيتي تمسي أنصاري نبي الله عيسى دلين حواريين جام ورا عيسى تمسي دين رد كما قال كما جئ عيسى بن مريم عيسى إلما مريم للحواريين والرئيس تمسين akkuma je'etti maal je'en man ansaarii ila Allah mee eenyutu diin rabbiitii tumsa na wajjin mee eenyutu diin rabbi irratti naa tumsaa mee eenyu diin rabbiitii tumsaa je'en warra isaa tumse sani qaala alhawaariyyuuna warri isaa tumse diin rabbiitiif
إساتم سنجان حواريون ور ربي تمس دين ربي تيتم سنجان نحن نوتو أنصار الله دين ربي تمسا نوتو ربي تمسا ربي تمسو جتون دين ربي تمسو يو دين ربي تمسي ربي تمسي تجان قال الحواريون وري عيسى رب تمسي نجان كافر الرتججو نحن نوتو أنصار الله دين ربي تمسا أجان ججو وري نبي الله عيسى لا تمسي فآمنتني أمانني يجي إسان سنرى طائفة قرين إساني جمعني قرين من بني إسرائيل لا قرين إساني أمنا وكفر الطائفة قرين لأني كفراني يجي قرين أمناني تي قرين كفران فأيدنا نجبيسين قد جبيسين الذين آمنوا فأيدنا الذين آمنوا ورى ربي لقومسي ورى ربي تأمني نجبيسين على عدوهم دين إسان الرجبيسين فأصبحوا نتهم ظاهرين خير جباتا خإنجفة خيرت أولتهن خإنجفة يخاو خير جباتا تهني كافر سانر الرجباتني في دين ربيتين بيبول شنيجي أكسيت ربي يو ربي تمسي ربي سي تمسا مالي بكا براد الدمسي تمسا ربي بربانان تمسي ربي إساس الدف ربي إن تنصروا الله ينصركم جي يو دين ربي تمسي تاني تمسي ربي كافر في نمو ما يسمي له هنده ربي الرتي سني تمسي فأيدنا الذين آمنوا فأيدنا نجبيسين الذين آمنوا ورى ربي دوبهم ورى ربي تأمن نجبيسين على عدوهم دين إسان الرجبيسين أكا إسان الرجباتني إسان موهن بوني جيشو فأصبحوا نتان الرجبيسنان دين إسان الرجبيسينيتي فأصبحوا نتان ورى ربي دوبهم سيسون ظاهرين خير رجباتن جيشو خإنجفة خير رد أولتهن كافر الرجباتني كافر إنجفتني خدين بيا بولشان تهاني يجي هاي أتشلام إن شاء الله قافية وقوات قافة